Ajal Portivi. Ale bangsok kuna inahonga marida marbine mahamu isude nama saon soha bilangan be manggo hidi jaji lalap namar singolu manang gulut-gulut di hamorao mabay terjorat rohani jonok tutuhani hape sailam jonok ajal portibio so adong umboto ditikina di haroro nai tungguru di bana tungguru di lomona hidup nai kosan doar tanang tapa bungu na di portibio tung dia pemorana tung dia pesangapna dang marlapatani lalap namar singolu manang gulut-gulut di hamorao mabay terjorat rohani jonok tutuhani hape sailam jonok ajal portibio ay so adong umboto ditikina di haroro nai tungguru di bana tungguru di lomona hidup nai kosan tanang tapa bungu na di portibio tung dia pemorana tung dia pesangapna yang marlapatani marohata Papa jonok madirita sai tapuji magoarna sahatiha roronai Gorga goarhi goarmi di buku ngoluani
Goarmi di buku Hanguluani. Horas, selamat Hari Natal 2022 Desember. Sukses, Tuhan berkati.